Adamı Dubai Frame деген аркага келдик. Сага киребиз. Бул жер Дубайды экиге бөлөт экен. Арканын сол жагы жаңы Дубай, бул жагы эски Дубай экен. Ал үстө чыгабыз. Бул жерде панорамный мост бар экен, стеклянный, айнектер. Ушага чыгабыз. Туристтер келип баштады. Очередь болду. Элүү эки жарым дирхам экен. Сом менен 1400 сом примерно. Мына жерден суу ичсең болот экен. Киргенде. Бул жагында мечити бар экен. Жагында сонун кириши. Мини-парк. Очередь. Сааттан бери очередьте турабыз. Сабырды сынай турган. Келди. Мына сөт тартып жасап берип сатат болуш керек. Очередь ичинен дагы. Эски арабтардын жашоосу. Дубайдын курулушу. Өлүү күнү башталышы. Жаңы Дубай экен. Тириде. Ичинде жүргөндөй болосуң. Видео тарттым да азыр. Жаңы Дубай көрсөтөт. Керемет. Балы менен каршы келген сонун болот.
кіргендегі оң жағы ескі Дубай болды, бұл жағы уже жаңа Дубай екен. Современный жаңа шағар. Құрылысындағы архивіне сүреттер екен. Келіп шықтық. Очередь тап қойдасыз ба? Ааа. Мына очередь тағы әлі. 1400 сомнан. Қанша кеш келіп шықты білгенде бәлеш. Туризмнің пайдасы. Сені көйле бір. Зданияның ішіне келіп шыға шықты елдер ақша төлеп. Өніп түріш керек туризмді. Қырғызстанда да. Дубайдың остановкалары. Мындай остановка Дубайда бар, анан Кыргызстанда Араванда бар. Ишине келсең кондёр менен кел. Ана модур. А? Ана модур. Инте модур? Матла, what is the name? Музейге келдик азыр. Налдер. Даунтаун. Ал Бурж Халифаға барады бияқтан жыл. Фонтан ұқсайды бұл жер. Ұзақ кириші 150 дирхамнан екен кириш ақысы. Ішінде маркет бар екен кішкентай. Алды жақтан кіреді екенсің. Құрата касса. Ал үсті екен. Ұзаққа келіп келсін дәріш. Эмиратс Тауэрге кететкен бұл жағы. Ұзаққа кетеп білбей. Ой, кешіне келіп шықтық.